Belren News. Mafhungo ngarochidzwa Maremba. Ndo livhuwa zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo. Kha ngudo ntswa ubva Yunivesithi ya Vienna, borasaintsi vho wana uri mmbya i a kona u fhambanyisa nyofho na u ṱungufhala kha vhathu. Tsedzuluso yo shumisa data ya vhuluvhi ha mmbya musi dzi tshi khou sumbedzwa zwifanyiso zwa zwifhaṱuwo zwa vhathu zwi re kha mbonalo dzo fhambanaho. Bambiri, dog brain representations of human facial expressions, encoding happiness and differentiating specific negative expressions, yo gandiswa kha dzhenala ya iScience. Belren News i khou ṋea vhoramabindu vha tshiṱiriki tsha Vhembe tshikhala tsha u ḓivhambadza kha lushaka nga mahala. Kha vha ri kwame zwino kha 060 848 2541. Vhaṅwe vha vhoramabindu vho no kovhaho zwine vha ita ndi vha tevhelaho. Thoyanga zwi tshi pfi mafukada thi vha vha kwamba mukegulu wa ngulumbi ara tshi tanga khosivedzana ando dhuma nga magata phere ndo dhuma ando dhuma ndina customer nji ende ndiyasiya nadzo ende ndiyabasela okay ava vo mope machiwana havai vamwe va nyita uri bora chitanga zvino ndodhuma nga maanḓa kha mafukada ndodhuma hu tshi pfi mafukada hu vha kwambiwa vo mope va ngulumbi ara chitanga khosivedzana ndi rengisa hafha tsini na marobostata nṱha fast track yapo 30 years ndi tshi khou rengisa u bva 95 u swika zwino a si 30 years 30 years nṋe na customer dzanga zwoṱhe ri a vhuyelwa ina nṋe ndi khou ri noṱhe dani ngeno marobostata afha nṱha fast track ha mukegulu vo mope hafha idani hayi thithusiwi nga tshelede thithusiwi nga tshithu nṋe ndi to thusiwa ngori vhathu vha ḓa vha renga idani ni renge mafukada idani ni renge idani nṋe nga madzina ndi pfi Magadani Ndamulelo Phawa, ndi dzula Nzhelele ha Matsa Phaphapani. Ndi hune business yanga ya vha hone. Business yanga ndi ya u hayarisa radio, ndi hayarisa radio ahuna kule ahuna tsini hoṱhe ndi a swika. Mishumo yoṱhe i nga vha phathi, munyanya, tshiṱokofele, mushumo wa kereke, mushumo muṅwe na muṅwe une u ṱoḓa radio ndi a vha hayarisa. Ndo thoma i business yanga 2023 u swika na zwino ndi khou i tshimbidza. Vhathu vhane vha benefita kha i business ndi nṋe na vhathu vhane nda shuma navho u lidza. Challenge ine business ya vha nayo ndi ya uri ahuna transport ine ya hwala radio musi yo bukiwa. Ra dovha hafhu ra vha na challenge ya uri ngori ndi muthu wa vhathu ndi khou ḓalelwa nga mishumo lune vha wana ndi khou bukiwa fhethu raru lune ndi vho tou fhedzisela ndi tshi vho tou founela vhaṅwe vha re na radio uri vha ḓe vha nthuse under dzina ḽanga. Thuso ine ndi nga i ṱoḓa ndi nga humbela donation kana u thusiwa nga masheleni a swikaho 150,000 uri ndi engedze zwipikara, ndi dovhe hafhu ndi wane na transport ine ndi ḓo kona u ḓi tshimbidzela radio yanga. Ndaa. Nṋe ndi Fiyu Ndivhuwo Mashawana, ndi wanala Thohoyanḓou P East. Ndi vha ndi tshi khou rengisa makete, ndi tshi khou rengisa zwisneke zwo no tonga mapopcorn, masimba, maswiri, maapula kha mutshena, mabiskitsi na zwi cold drink, peanuts, tshepisi na dzi airtime. Ndi na miṅwaha ine i nga paḓa
7 years ndi tshi khou shuma kha heḽi bindu hanefha badani. Ndi nnyi ono vhuyeliwa nga bindu ḽavho? Ndi community ine vhathu vhane vha tshi khou tshimbila hafha badani vha tshi bva side ya Vothavhani vha tshi khou tshimbila vha tshi ya nṱha, kana vhane vha tshi khou bva thungo lwa nṱha vha tshi tsela fhasi, kana vhathu vhane vha tshi khou bva hanefha Zwiṱentsini vhane vha tshi khou fhira a tshi ṱoḓa mutshelo u a ḓi u wana hanefha, kana a tshi ṱoḓa masimba u a ḓi a wana hanefha. Ndi nga ṱoḓa u thusiwa nga masheleni ane a nga lingana 5,000 ine ya nga kona u ntakula nda ḓi wana ndi tshi khou stoka tshiṱoko tshine tshi ḓo vha tshi khou fhira hetshi tshine nda vha ndi natsho kha tshifhinga tsha zwino. A guma nga u rali mafhungo e nda vha farela one, nṋe na vhone kha ri ṱangane tshifhingani tshiḓaho. Lwa miṅwaha I fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vhaendedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini, hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vhaendedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio, kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service. No place is too far to reach. Looking for the taste that keeps everyone coming back? G. Potter Archer. Made from the fresh mangoes, picked straight from the trees. Every spoon is packed with delicious flavor and the perfect spice. Whether you're buying for your family or starting your own archer business, we've got the perfect size for you. 1 kg, only 60 rands. 10 liters, 350. 20 liters, 650. And 50 kg, just 855. Visit us in Newcastle Central. WhatsApp 076 035 9915 or call 065 988 0317. G. Potter Archer. One taste and you will want more. Imnandi Gakulu. Zvino ri tshi khou amba vhanga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha tou a wana gai, vha songo tsha ṱwa vha tshi rengwa nga ṱhoho lini. Belrand Brands I hanefha tsini na vhone, ri ḓo vha thusa u bva ka 500 u swika ka 4,000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bva afho tshelede I khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belrand Brands ndi vhahadzimiswa masheleni vho ḓiṅwaliselaho. Are you a survivalist entrepreneur in the Vemba district? Belrand Brands is here to back your hustle. Get a loan from just 500 rands up to 4,000 rands designed to grow your business. All you need is 6 months of bank statements, 6 months of sales records, your South African ID, and proof of residence. Apply today on WhatsApp 07201958843. Belrand Brands, empowering entrepreneurs, building communities. Terms and conditions apply.